Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, seperti biasa, kita dapat mengikuti kuliah secara live yang akan bercakap tentang Al-Asma'ul Husna, iaitu nama Allah Al-Ilah. Nama Allah Al-Ilah termasuk salah satu dari Al-Asma'ul Husna daripada 99 Al-Asma'ul Husna. Al-Ilah. Untuk pengetahuan semua hadirin dan hadirat, nama Allah Subhanahu wa Ta'ala sebenarnya banyak. Cuma yang kita wajib ketahui hanya 99. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. Mi'atan illa wahida, yakni 100 kurang 1. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang memeliharanya, siapa yang menjaganya, dia layak masuk syurga. Walaupun dalam hadis sahih ini, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim menyebut bahawa nama Allah 99. Tapi sebenarnya nama Allah bukan hanya 99. 99 ini adalah nama-nama Allah yang wajib kita ketahui. Bila ditanya, dari mana Ustaz tahu bahawa Allah memiliki nama-nama yang lain 99 selain dari 99? Jawabnya, dalam hadis sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa yang disebut dengan doa kesedihan. Untuk hilang daripada kesedihan, Nabi bertawassul kepada Allah Azza wa Jalla dengan bertawassul menyebut nama-namanya. Antara lain tawassul Nabi itu, Ya Allah, ya Tuhan kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia, yang Engkau nyatakan di dalam kitabmu. Kami juga bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi, yang Engkau beritahu kepada nabimu. Dan kami juga bertawassul kepadamu, ya Allah, melalui nama-namamu yang Engkau simpan di dalam ilmu ghaibmu, yang Engkau simpan dalam ilmu ghaibmu,
Kata ulama hadis dan ulama akidah itu memberi isyarat. Ada nama-nama Allah yang Allah simpan di dalam ilmu gaibnya yang ia tidak sebut dalam Quran, yang tidak disebut oleh Nabi atau tidak diberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran tak ada, dalam hadis tak ada, tapi nama-nama Allah itu Allah simpan di dalam ilmu gaibnya. Atas dasar itu, kata para ulama akidah, nama-nama Allah bukan hanya 99. Hanya saja, sesuai dengan sabda Nabi tadi, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Maknanya syarat untuk masuk syurga, kita mesti mengetahui, mesti menjaga, mesti memelihara 99 nama itu. Nah, apa maksudnya? Siapa yang memelihara nama-namanya itu? Imam Ibnul Qayyim pernah menyebut, makna siapa yang memelihara, pertama, pelihara dalam jumlah sekian, iaitu 99. Jangan kurang. Kita mesti tahu. Yang kedua, mesti tahu makna setiap nama Allah. Betul tak setiap nama Allah berbeza maknanya? As-Sami, Allah Maha mendengar. Al-Basir, Allah Maha melihat. Al-Alim, Allah Maha mengetahui. Al-Hayyu, Allah Maha hidup. Al-Qadir, Allah Maha berkuasa. Setiap nama Allah kita mesti tahu maknanya. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kita hendaklah berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama itu. Kita boleh memanggil Allah selain Ya Allah, juga Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Sami, Ya Razzaq, Ya Latif, Ya Qadir. Itu maksudnya. Berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-namanya itu. Sebagaimana firman Allah pada ayat yang ke-180 dari surat Al-A'raf. Al-A'raf 180. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki nama-namanya yang terbaik. Oleh sebab itu, hendaklah kamu memohon kepadanya dengan menyebut nama-nama itu. Dan berdoa kepada Allah ada dua makna. Ada yang dipanggil dengan doa talab dan ada pula yang dipanggil dengan doaul ibadah. Doaul talab iaitu kita berdoa kepada Allah sambil meminta. Umpamanya kita menyebut Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Ya Razzaq, Ya Razzaq, urzuqni. Wahai Allah yang Maha Pemberi rezeki, limpahkanlah rezekimu padaku. Ya Latif, Ya Latif, ultufni. Wahai yang Maha lemah lembut, lembutkanlah hatiku. Itu namanya doa talab, doa sambil memohon. Dan satu lagi namanya doaul ibadah, iaitu kita beribadat pada Allah, kita taat pada Allah berdasarkan nama-nama Allah al-asma'ul husna. Sebagai contoh, mengapa kita beribadat pada Allah? Kita buat contoh 3 saja. Allah ada nama As-Sami, Maha mendengar. Allah mempunyai nama Al-Basir, Maha melihat. Allah juga punya nama Al-Alim, Maha mengetahui. Ekoran dari keyakinan kita, Allah tahu. Tak kira kita di mana. Berada di Malaysia, berada di Indonesia, berada di London, berada di Tokyo. Al-Alim, Allah Maha mengetahui. Al-Basir, Allah melihat. Bukan saja kita ketika berada di rumah, di mana-mana kita berada, Allah tetap melihat.
As-Sami, Allah Maha mendengar, kesan dari keyakinan tersebut. Kita akan beribadat dan patuh pada Allah, tak kira di mana kita berada. Walaupun dalam pesawat, kapal terbang, walaupun sedang berada di London, kita tidak akan dedah aurat. Walaupun sedang berada di Tokyo, kita tetap akan salat. Sebab kita yakin Allah tahu. Kita yakin Allah lihat. Kita yakin Allah dengar. Demikian juga sebaliknya. Walau kita sedang berada di Bangkok, kita tidak akan buat perkara-perkara bengkok. Karena apa? Allah Maha tahu, Allah Maha melihat. Coba lihat, baru 3 saja nama Allah kita fahami. Membuat kita, Masya Allah, akan jadi orang baik insya Allah. Tak kira di mana kita berada. Macam mana kalau 99 nama Allah itu kita fahami? Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Nah, kita masuk kepada topik yang akan kita bahas, yaitu nama Allah Al-Ilah. Untuk pengetahuan semua, para jamaah dan para penonton, nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna yang berada di dinding rumah kita, sebenarnya itu masih lagi dipertikaikan oleh para ulama. Ulama dari Al-Azhar, ulama daripada Arab Saudi mempertikaikan. Apa sebab? Sebab di dalam nama-nama Allah itu ada nama-nama Allah yang tidak disebut. Ustaz buat contoh. Ada tak di dalam Al-Asma'ul Husna yang berada di dinding rumah kita itu nama Allah Al-Ilah? Padahal Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Ada tak di dinding kita itu nama-nama Allah Al-Mannan? Padahal itu disebut dalam Quran dan hadis. Ya Mannan, Ya Mannan. Ada tak nama Allah Ar-Rabb? Ar-Rabb. Tak ada. Tak tertera di dalam Al-Asma'ul Husna yang ada di dinding rumah kita. Padahal nama Allah Ar-Rabb disebut dalam Al-Quran lebih daripada 900 kali. Mengapa tak ada? Itu yang Ustaz maksudkan, para ulama mempertikaikan Al-Asma'ul Husna yang ada tertera di dinding-dinding kita. Malah tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan bahawa Ya Rabb, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbighfirli. Pada umumnya kita selain menyebut Ya Allah, Ya Ilah, Ya Rabb, mengapa nama itu tak tertera di dalam nama-nama Allah yang ada di dinding rumah kita? Baik, itu biar kita bahas kemudian. InsyaAllah dalam beberapa hari, kalau tak esok, lusa, kita akan bahas nama Allah Ar-Rabb pula. Okey, berbalik kepada topik pembahasan kita. Ingat hadirin dan hadirat, kita saat ini sedang menonton ceramah secara live melalui Facebook Ustaz Dr. Abdullah Yassin di bawah topik Al-Asma'ul Husna dan topik khususnya nama Allah Al-Ilah. Satu perkara yang perlu diingat. Semua nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Apa makna tauqifiyah? Tauqifiyah maknanya terhenti. Sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau sebagaimana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya yang sahih. Tauqifiyah dari kata waqaf. Itu sebabnya barang wakaf, barang yang terhenti, tidak boleh dijual beli atau pindah milik. Itu sebabnya dalam ilmu tajwid dipanggil dengan waqaf, stop, berhenti. Itu sebabnya 9 Zulhijjah
setelah tergelincir matahari, salah satu rukun haji adalah wukuf. Wakaf, wukuf, tauqif. Sama maknanya. Itu sebabnya kalau ada signboard di negara-negara Arab, mamnu'ul wukuf, maknanya no parking. Jangan berhenti. Wukuf. Jadi al-asma'ul husna adalah tauqifiyah. Dia terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau sebagaimana yang Nabi sebut dalam hadisnya yang sahih. Dengan kata lain, al-asma'ul husna tak boleh direka-reka. Tak boleh direka-reka. Kita tak boleh create nama baru untuk Allah. Tak boleh. Itu sebabnya dia dipanggil tauqifiyah. Kembali kepada nama Allah Al-Ilah. Oleh sebab itu, untuk memastikan Al-Ilah adalah salah satu nama Allah, kita perlu cari dalil dulu. Apa dalilnya ada nama Allah Al-Ilah? Oh, sungguh banyak dalam Al-Quranul Karim. Sebagai contoh, Surat Al-Baqarah ayat 163, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illahu. Ar-Rahmanur Rahim. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan melainkan Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ada sebut kata-kata ilah. Begitu juga pada awal ayatul kursi. Allahu la ilaha hu al-hayyul qayyum. Okey, setelah kita tahu di dalam Al-Quran ada nama Allah yang dipanggil dengan ilah, membuat kita yakin tidak ragu, ilah memang salah satu dari nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna yang kita wajib tahu. Yang kedua, setelah kita tahu apa maknanya, itu yang disebut oleh Imam Ibnul Qayyim. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Saya ulang sekali lagi, makna siapa yang memeliharanya, pertama, dia hitung dalam jumlah 99. Yang kedua, dia mesti tahu apa makna nama Allah itu. Dan yang ketiga, barulah dia berdoa, memanggil Allah dengan menyebut nama-nama itu. Okey, kita berbalik kepada makna. Makna Al-Ilah. Al-Ilah, isim maf'ul, ma'luh, yang bermaksud dengan al-ma'bud. Wazan atau timbangannya ilah sama dengan timbangan kitab. Kitab maknanya buku. Walaupun kitab maknanya buku, tetapi maknanya maktub, sesuatu yang ditulis. Ilahun, isim fa'il, tapi dengan makna maf'ul, ma'luh. Apa makna ma'luh atau ilah? Dia sama betul dengan timbangan kitab. Ilahun, kitabun. Kitab maknanya buku. Buku walaupun dipanggil kitab, tapi dia dengan makna maktub, yang ditulis. Buku adalah sesuatu yang ditulis. Buku adalah sesuatu yang ditulis. Itu sebabnya Al-Ilah, dia dengan makna makluh, maknanya yang disembah. Maknanya Al-Ilah yang disembah. Demikian juga dengan ilahun, dengan maksud makluh yang disembah. Jadi Al-Ilah yang disembah adalah sesuatu yang hati manusia sangat cinta dan tunduk kepadanya. Ilah maknanya yang disembah adalah sesuatu yang hati sangat cinta, terpaut, tunduk kepadanya. Oleh itu Al-Ilah adalah Allah Azza wa Jalla. Sebab hati kita terpaut, tunduk, patuh kepadanya.
Setiap apa yang menjadi pautan hati dan tunduk kepadanya selain daripada Allah dapat juga dikatakan al-ilah bagi penganutnya. Selain Allah juga boleh jadi ilah. Mungkin statement ini banyak yang bingung. Mungkin kenyataan Ustaz ini banyak yang ragu-ragu. Bolehkah Ustaz, bila seseorang itu terpaut hatinya dengan selain Allah juga dipanggil ilah? Jawabnya, boleh. Supaya tidak menimbulkan fitnah, Ustaz ingin jelaskan. Perkataan Allah dengan ilah beza. Kalau Allah lafzul jalalah memang kembali kepada zat yang Maha Esa, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Tapi ilah dalam bahasa Arab, dalam akidah Islamiyah, sesuai dengan keterangan yang ada dalam Quran dan sunnah Nabi, ilah boleh untuk Allah, juga penggunaannya boleh untuk selain Allah. Penjelasannya, bentuk jamak ilah adalah alihah. Makna asalnya adalah at-ta'alluh. At-ta'alluh maknanya ta'abbud, iaitu tunduk dan patuh. Menurut bahasa, ini menurut bahasa ya, ilah atau jamaknya alihah dipergunakan bukan hanya kepada Tuhan yang hak. Ilah tidak hanya digunakan untuk Allah yang hak, Tuhan yang hak, iaitu Allah Azza wa Jalla, tetapi juga digunakan untuk Tuhan-Tuhan yang batil. Ilah beza dengan Allah. Kalau Allah, itu dia yang kita mesti sembah. Tapi ilah, penggunaan dalam bahasa Arab, dalam Al-Quranul Karim, juga merujuk ilah itu kepada selain Allah. Ustaz buat contoh. Apa kata Allah? Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Coba lihat surat Furqan. Surat Al-Furqan atau surah 25 ayat 43. Ayat 43 surah 25 atau surah Al-Furqan. Coba dengar apa yang Allah kata dalam Al-Quran. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Ilahahu hawa. Terangkanlah kepadaku tentang orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai ilahnya, sebagai Tuhannya. Katakan kepadaku tentang orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang dia sembah. Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah hawa nafsu juga kadang-kadang disembah oleh manusia. Hawa nafsu itu Allah gunakan istilah ilah. Itu sebabnya dalam masyarakat sudah biasa kita dengar orang itu telah mempertuhankan harta. Orang itu telah mempertuhankan pangkat. Orang itu telah mempertuhankan harta benda. Orang itu telah mempertuhankan bermacam-macam. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun tidak tertera di sini, Nabi ada bersabda, Ta'isa abdud dinar, wa ta'isa abdud dirham, wa ta'isa abdul khamisah. Sungguh celaka orang-orang yang telah menyembah harta, dirham. Sungguh celaka orang yang telah menyembah atau mempertuhankan dinar. Sungguh celaka orang yang telah menyembah atau mempertuhankan pakaian. Kerjanya tak lain, fikir pakaian baru saja. Itu bermakna orang tersebut telah menjadikan pakaiannya sebagai ilah. Sangkutan hatinya ke situ. Terpaut hatinya.
sayang, cinta kepada sesuatu, dalam bahasa Arab boleh juga digunakan dengan istilah ilah. Jangan salah faham. Kita tidak katakan Allah itu lebih dari satu. Tidak. Tapi Allah dengan ilah mempunyai perbezaan. Kalau Allah lafzul jalalah, yes. Sebagaimana Allah berfirman, Qul huwallahu ahad. Katakan, hai Muhammad, Allah itu Esa. Itu Allah. Tapi penggunaan istilah ilah, sebagaimana dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surat Al-Furqan ayat 43, juga boleh digunakan untuk selain Allah atau Tuhan-Tuhan yang batil. Oleh itu, jika ada ungkapan dia mempertuhankan harta, dia mempertuhankan hawa nafsu, maksudnya jika hatinya tunduk dan patuh dengan harta, terlalu memperturutkan hawa nafsu tanpa mengira halal atau haram. Pokoknya kumpul duit agar hidup mewah. Tak kira dari rasuah ke, dari riba ke, dengan cara mencuri ke, dengan cara menipu, orang tersebut boleh dikatakan telah menjadikan harta sebagai ilahnya. Cuma kita kena ingat, itu ilah yang batil, bukan ilah yang hak. Ilah yang hak hanya satu saja, yaitu Allah Azza wa Jalla. Adapun ilah sebagai nama Allah. Nah, adapun ilah sebagai nama Allah. Ini sekarang kita fokus ilah sebagai nama Allah. Kalau tadi ilah menurut bahasa, lughatan, menurut etimologi. Kalau tadi ilah boleh kepada Allah, Tuhan yang hak, boleh pada Tuhan yang batil. Tetapi ilah sebagai nama Allah, menurut istilah agama atau menurut istilah syarak, makna ilah adalah al-ma'bud bihaqqin. Al-ma'bud yang disembah bihaqqin, yang hak, yang berhak disembah dalam bahasa kita. Itu sebabnya terjemahan la ilaha illallah, kita terjemahkan tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah. Tuhan yang berhak disembah itu adalah terjemahan daripada la ilah. Itu makna ilah dalam pandangan syarak atau pandangan agama. Dengan kata lain, makna la ilaha illallah dengan makna lain, la ma'buda bihaqqin illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maksudnya, seluruh hambanya beribadat hanya kepadanya, yakni kepada Allah, dengan penuh perasaan cinta, perasaan tunduk, perasaan takut, penuh harap, pengagungan dan kepatuhan. Segala bentuk penyembahan kepada selain Allah adalah batil dan tertolak. Segala bentuk penyembahan kita kepada selain Allah adalah tertolak dan batil. Syekhul Islam Ibn Taymiyah berkata ketika menjelaskan makna la ilaha illallah, di dalam ungkapan tersebut terdapat isbat, penetapan akan ketuhanan Allah yang Maha Esa, dan uluhiyah Allah mengandungi maksud kesempurnaan ilmunya dan kekuasaannya. Rahmatnya di dalam ilah itu tersimpul di dalamnya ilmu Allah, kekuasaan Allah, rahmat Allah, kebijaksanaan Allah. Di dalam kalimat tauhid ini juga tersirat isbat ihsan. Kita menetapkan ihsan, iaitu kebaikan Allah terhadap hamba-hambanya. Sesungguhnya al-ilah dengan maksud al-ma'luh, sedangkan perkataan al-ma'luh pula membawa maksud hanya dia sahaja yang berhak disembah. Adapun mengapa hanya dia yang wajib disembah? Mengapa hanya dia yang wajib disembah? Yakni Allah, tersirat di dalam al-ilah, bukan yang lain. Ini ada kaitannya. Mengapa Allah saja yang wajib disembah, tidak yang lain? Jawabnya.
Karena sifat-sifatnya yang maha sempurna, sifat Allah yang maha sempurna, sehingga hanya Dia saja yang layak dicintai dengan sepenuh hati. Hanya Dia saja yang layak ditaati dan dipatuhi oleh jiwa raga makhluk. Walaupun orang-orang kafir mempertuhankan batu yang disembah, patung. Patung tersebut dibuat dari besi ke, dari tembaga ke, dari kayu. Itu ilah bagi mereka. Bagi kita tidak. Apa sebab patung tidak boleh disembah? Karena patung tidak mempunyai keistimewaan apa-apa. Orang yang menyembahnya manusia, boleh melihat, boleh bercakap, boleh bergerak. Patung yang disembah tak ada apa-apa kelebihan. Itu sebabnya. Tahu tak, para pendengar sekalian, mengapa orang Arab dipanggil dengan Arab jahiliyah? Arab bodoh, Arab jahil. Padahal mereka dari sudut bisnes, terror. Sila lihat surat Quraisy. Ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Mereka pakar berniaga pada musim panas dan musim sejuk. Mereka pakar dalam sastra. Coba lihat qasidah, syair orang-orang Arab. Itu sebabnya Quran turun mengatasi kelebihan yang ada pada orang-orang Arab. Namun demikian, mengapa mereka dipanggil Arab jahiliyah? Dari sudut mana kebodohan mereka? Jawabnya, karena mereka jahil dan bodoh tentang matlamat hidup. Mereka tak tahu apa tujuan hidup. Tujuan hidup kita, jangan sampai jemaah tidak tahu. Tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk menyembah Allah. Sila lihat ayat 56 dari surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Orang Arab jahiliyah menyembah patung. Bukankah ini perbuatan bodoh? Itu sebabnya hadirin dan hadirat, cara yang paling mudah untuk mengetahui tauhid mana yang paling dituntut dalam Islam, bukan tauhid rububiyah, bukan tauhid asma wa sifat. Karena kedua-dua tauhid itu juga dimiliki oleh orang kafir. Tauhid yang dituntut adalah tauhid uluhiyah. Uluhiyah diambil dari kata ilah. Walaupun banyak orang yang tidak setuju, tapi sebenarnya dalam mempelajari ilmu tauhid, kita mesti tahu pembahagian tauhid yang tiga ini. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, Dialah yang mencipta langit dan bumi. Dialah yang menghidupkan dan mematikan. Dialah yang menurunkan rezeki, menurunkan hujan. Dialah yang menghidupkan dan mematikan makhluk. Itu semua namanya tauhid rububiyah. Diambil dari kata Rabb. Sebab makna Rabb, yang maha pencipta, yang maha mentadbir, yang maha memiliki, yang maha mendidik, yang maha mengasuh, yang maha memiliki, yang maha memelihara. Itu makna Rabb. Oleh sebab itu, siapa yang percaya yang mencipta langit dan bumi, menghidupkan, mematikan, menurunkan hujan adalah Allah, maknanya orang tersebut sudah memiliki tauhid rububiyah. Diambil dari kata Rabb. Tanyalah orang-orang kafir, Cina ke, India ke, atau siapa saja. Acong, siapa tu turunkan hujan? Tuan Allah. Dia tak kata dia punya berhala. Sami, siapa yang telah mencipta langit dan bumi? Tuan Allah. Dia tak kata patungnya. Maknanya dia ada tauhid rububiyah. Dalam Quran Allah SWT ada sebut, menceritakan
Apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Sekiranya engkau tanya kepada penyembah-penyembah berhala itu, Abu Jahal, Abu Lahab, siapa gerangan yang telah mencipta langit dan bumi? La yaqulunna Allah. Pasti mereka akan jawab, Allah. Mereka dah kenal Allah sebagai pencipta langit dan bumi. Dan untuk pengetahuan, perkataan Allah sudah dikenal sebelum Nabi Muhammad lahir lagi. Cuma mereka tidak sembah atau mereka sekutukan Allah dengan berhala. Itu sayangnya. Apa buktinya Ustaz? Allah sudah dikenal sebelum Nabi Muhammad lahir. Semua kita mungkin boleh jawab. Siapa nama bapa Nabi? Muhammad bin Abdullah. Abdullah maknanya hamba Allah. Ayat lain Allah sebut, wa may yudabbirul amr. Siapa yang telah mentadbir mengurus alam ini? Nabi tanya kepada orang-orang Arab jahiliyah. Fasayaquluna Allah. Yang mentadbir alam ini adalah Allah. Maknanya, hatta orang Arab jahiliyah, musyrikin penyembah berhala, tahu. Maknanya, mereka punya tauhid rububiyah. Yang kedua, tauhid asma' wa sifat. Iaitu kita mentauhidkan Allah dari sudut nama dan sifatnya. Ini juga bukan hanya umat Islam yang memilikinya. Orang Kristian juga percaya Tuhan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Orang Yahudi juga percaya Tuhan Maha Adil dan. Oleh sebab itu, jangan terlalu bangga kalau hanya sekedar percaya Allah yang mencipta segala-galanya, yang memberi kita nikmat. Allah memiliki sifat-sifat yang mulia-mulia belaka, al-asma' wa sifat. Andai kata Allah sendiri tidak kita sembah. Punya tauhid rububiyah ditambah dengan tauhid asma' wa sifat, belum boleh menjamin orang tersebut masuk syurga. Andai kata dalam hidupnya dia buat syirik, dia tidak mentauhidkan Allah. Di sini yang kita maksudkan dengan tauhid uluhiyah. Dari mana perkataan uluhiyah? Uluhiyah diambil dari perkataan ilah yang kita sedang bahas ini. Tapi sayangnya, sungguh banyak orang yang mencemuh pembahagian ini. Ada yang tanya, adakah pembahagian itu dari mulut Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kita jawab memang tak ada. Tapi pembahagian itu tersurat dan tersirat dalam Al-Quranul Karim. Keyakinan kita bahawa Allah Maha Pencipta, perbuatan-perbuatan Allah. Keyakinan kita bahawa Allah memiliki sifat-sifat, itu tauhid asma' wa sifat. Yang pertama tadi rububiyah. Dan kita juga yakin hanya Allah saja yang berhak disembah. Ini namanya tauhid uluhiyah. Memanglah tak ada Nabi sebut. Tapi itu tertera di dalam Al-Quranul Karim. Bagi orang yang mau tadabbur, mau belajar tafsir Al-Quran. Bagi yang degil, bertanya, ada tak Rasul ada bagi tauhid kepada 3? Tanya balik pada dia. Berapa rukun salat? Dia akan jawab 13. Menurut Imam Asy-Syafi'i. Tolong sebut hadisnya. Arkanus salah, rukun-rukun salat itu 13 dari Nabi. Dia tidak akan mampu untuk menyebut hadis itu. Tapi berkat usaha dari ulama-ulama fiqh, ada hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat, dibuat rukun yang pertama. Ada hadis tentang baca surat Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat orang yang tidak membaca surah Al-Fatihah, jadi rukun berikutnya.
takbiratul ihram, rukuk, i'tidal, sujud, semuanya berasal daripada hadis-hadis yang berasingan. Lalu mereka bantu orang awam macam kita ini bentuk. Lalu rukun salat ada 13. Macam itulah lebih kurang. Ulama akidah ingin membantu orang ramai supaya clear tauhid mana yang paling utama dan paling penting, maka mereka bagi. Bila mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan namanya tauhid rububiyah. Kalau kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya dipanggil tauhid asma wa sifat. Kalau dia saja yang wajib disembah, tidak yang lain, namanya tauhid uluhiyah. Bukankah pencerahan ini sangat menolong? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan kehebatan Al-Ilah. Apa hebatnya nama Allah Al-Ilah ini? Ini pembahasan berikutnya. Lihat muka surat 715. Di antara kehebatan nama Allah Al-Ilah, di antara kehebatan nama Allah Al-Ilah, pertama, sekali lagi saya ulangi, kita tidak bercakap ilah dari sudut bahasa. Al-Ilah menurut bahasa, dia merujuk kepada Tuhan yang hak dan Tuhan yang batil, sebagaimana kita telah jelaskan tadi. Tapi bila kita menyebut tentang kehebatan Al-Ilah, ini fokus kepada Tuhan yang hak, Tuhan yang wajib kita sembah, yakni Allah Azza wa Jalla. Ada 3 di sini yang sempat Ustaz kumpul. Pertama sekali, Al-Ilah adalah salah satu nama Allah yang Maha Agung. Maha Agung. Ia, yakni Al-Ilah, menunjukkan nama yang paling umum setelah namanya Allah. Kalau Allah itu khas, Ilah ini sifatnya umum. Malahan sebahagian ulama akidah berpendapat bahawa lafzul jalalah, yakni perkataan Allah, berasal dari perkataan ilah. Sebagaimana pendapat Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Perkataan Allah itu sendiri berasal dari perkataan ilah. Itu menunjukkan bahawa Al-Ilah ini adalah mirip-mirip atau hampir sama betul dengan makna Allah. Cuma penjelasannya sebagaimana kita sebut tadi. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Ilah. Ia mencakupi semua sifat kesempurnaan dan keagungan terkandung di dalamnya semua Al-Asma'ul Husna. Nama-nama Allah yang baik-baik, Al-Asma'ul Husna, dan sifat-sifat Allah Al-Ula, iaitu yang maha tinggi, semuanya tercakup di dalam nama Allah Al-Ilah. Oleh itu, siapa yang berdoa dengannya, maka seolah-olah dia telah berdoa dengan semua nama Allah dan sifat Allah. Itu sebabnya selain kita memanggil Ya Allah, kita juga boleh memanggil Ya Ilah. Ya Ilah. Atau kita juga selalu sebut Ilahi, oh Tuhanku. Hanya Engkau saja yang aku sembah, tidak yang lain. Ini kehebatan yang kedua. Pertama tadi ilah, dari perkataan ilah itulah muncul perkataan Allah. Yang kedua, di dalam perkataan ilah tercakup semua nama-nama dan sifat-sifat Allah yang terpuji. Dan yang ketiga, kelebihan atau kehebatan nama Allah Al-Ilah
Ia mengandungi sifat subutiyah zatiyah. Apa dia subutiyah zatiyah, Ustaz? Bagus juga kalau di sini kita sentuh. Bagi jemaah yang biasa ikut pengajian kitab Al-Asma'ul Husna yang Ustaz tulis ini, barangkali mereka dah faham. Tapi karena yang menonton ini juga bukan dari kalangan jamaah, saya ingin jelaskan. Kata ulama akidah, sifat Allah yang utama secara ijmali, secara global, dua saja. Pertama, sifat kesempurnaan dipanggil dengan sifat subutiyah. Yang kedua, Allah menafikan dari dirinya segala sifat kekurangan. Nah, yang kedua ini penafian dari sisi Allah segala sifat kekurangan dipanggil salbiyah. Subutiyah, salbiyah. Subutiyah sifat Allah yang sabit. Subutiyah dari kata sabit. Tetap sifat itu di sisi Allah. Ia membawa makna sifat-sifat kesempurnaan belaka bagi Allah. Dipanggil dengan sifat-sifat subutiyah. Satu lagi sifat Allah mengandungi penafian Allah dari sifat-sifat yang tercela dari sisinya. Contoh mudah. Dalam surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Hadirin dan hadirat, sebab turunnya surat Al-Ikhlas adalah karena ada orang kafir yang bertanya pada Nabi. Apa kata orang kafir? Ya Muhammad, unsub lana rabbak. Wahai Muhammad, tolong kamu beritahu salasilah keturunan Tuhanmu. Siapa bapaknya? Siapa ibunya atau neneknya? Tak sempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab pertanyaan orang kafir itu, minta susur galur atau salasilah keturunan Allah yang Nabi Muhammad sembah. Tak sempat Nabi jawab, turun malaikat bawa surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Katakan kepada yang bertanya, hai Muhammad, huwallahu ahad, dialah Allah yang Maha Esa, ahad. Lalu ahad ini termasuk sifat apa? Subutiyah. Sebab itu sifat kesempurnaan bagi Allah. Allahus Samad. As-Samad maknanya sumber segala nikmat. Makna asal Samad adalah penutup. Mengapa As-Samad makna asalnya penutup? Cover. Sebab Allah Subhanahu wa taala yang cover, yang tutup segala hajat dan keperluan umat. Manusia ke, jin ke, malaikat ke, binatang ke, tumbuh-tumbuhan, Allah yang supply segala-galanya. Itu makna asal As-Samad. Lagi-lagi termasuk subutiyah atau salbiyah. Subutiyah. Kemudian pada ayat berikut, lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allah menafikan dari dirinya beranak dan diperanakkan. Dia tidak punya anak, cucu. Dia, yakni Allah juga tidak punya ibu bapa, nenek moyang. Lalu, lam yalid walam yulad termasuk sifat Allah yang mana satu? Subutiyah atau salbiyah? Jawabnya salbiyah. Sebab Allah menafikan dari dirinya sifat kekurangan. Begitu juga selanjutnya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Lagi-lagi salbiyah. Kita tambah satu lagi. Contoh. Semua kita hafal ayat ini. Awal ayatul kursi.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Al-Hayyu, maha hidup Dia. Ini sifat subutiyah, sifat kesempurnaan. Al-Qayyum, mengurus makhluk terus menerus. Mengurus makhluk terus menerus. Lagi-lagi termasuk subutiyah. Kemudian apa Allah katakan pada ayat berikutnya atau bahagian berikutnya? La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Dia tidak ngantuk. Dia juga tidak tidur. Kedua-duanya Allah menafikan daripada dirinya. Ngantuk tidak, tidur pun tidak. Ini dipanggil dengan sifat salbiyah. Jadi pada garis besarnya sifat Allah dua saja. Baru kemudian ada pecahannya. Dan untuk pengetahuan, selain kaedah mempelajari nama-nama Allah, sebagaimana kita sebutkan pada awal tadi, semua nama Allah adalah tauqifiyah. Apa makna tauqifiyah? Apa makna tauqifiyah? Terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran, terhenti sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadis yang sahih. Tak boleh kita reka-reka. Itu makna tauqifiyah. Dan kaedah berikutnya, nama-nama Allah, apa dia? Di dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Di dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Mustahil Allah menamakan dirinya, lalu Allah tidak memiliki sifat di dalam nama tersebut. Ustaz buat contoh. Ada tak nama Allah As-Sami, Maha Mendengar? Di dalam nama Allah As-Sami, Maha Mendengar, mestilah ada sifat di dalam Maha Mendengar itu, iaitu sama. Sami itu nama, sama itu sifat. Al-Basir, Maha Melihat, itu nama. Mestilah di dalamnya ada basar. Basar itu sifat. Al-Hayyu itu nama Allah. Mestilah di dalamnya ada sifat hayat. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya Al-Hayyu, Maha Hidup, lalu dia mati. Impossible. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya As-Sami, Maha Mendengar, lalu dia pekak. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha Melihat, tapi dia buta. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha Berkata-kata, tapi dia bisu. Maknanya, di dalam 99 nama Allah, di situ saja ada 99 sifat Allah. Di dalam 99 nama Allah yang wajib kita ketahui untuk melayakkan masuk syurga berdasarkan hadis tadi, dalam 99 nama itu saja, bila kita faham maksud ini, setiap nama Allah ada sifat. Di situ saja ada 99 sifat Allah. Mengapa kita hanya batasi sifat yang wajib kita ketahui hanya 20? Sifat Allah yang wajib kita ketahui 20. Siapa yang membatasi wajib diketahui hanya 20? Kemana 79 nama Allah kita buang? Padahal syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99. Tak usah jawab, cuma fahami saja. Bukankah 20 itu kurang daripada suku? Kurang dari 1/4. Padahal nama Allah 99 tersirat di dalamnya juga 99 sifat Allah di dalamnya. Baik, kita berbalik kepada kehebatan nama Allah Al-Ilah. Untuk menunjukkan betapa hebatnya nama Allah Ilah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalul zikri la ilaha illallah." Zikir yang paling baik adalah la ilaha illallah. Ada tak perkataan ilah di situ? Ada.
La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sekali lagi, bagi para penonton yang baru melihat secara live kuliah Al-Asma'ul Husna ini, kita sedang menjelaskan nama Allah Al-Ilah berdasarkan buku yang Ustaz tulis, Mengenal Allah Melalui Al-Asma'ul Husna. Kita teruskan. Mengapa kalimat La ilaha illallah adalah zikir yang paling afdal? Coba dengar penjelasan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi, La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci pembuka syurga. Sabda Nabi yang lain, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya sebelum dia mati, la ilaha illallah, dia masuk syurga. Ada satu riwayat ketika Nabi menyebut, ketika orang yang sedang nazak itu sebut la ilaha illallah, dia lanjut masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, Kaifa tara ya Rasulullah idza qalaha fi sihhatih atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau Tuhan kata orang yang sebut la ilaha illallah pada penghujung hayatnya, ketika nazak dia dijamin masuk syurga. Yang ingin saya tanya, macam mana kalau la ilaha illallah itu dia ucap ketika dia sedang sehat, fi sihhatih? Coba dengar apa jawaban Nabi. Fa aujab, summa aujab. Itu lagi pasti dia masuk syurga. Lagi pasti dia masuk syurga. Diulang oleh Nabi berkali-kali. Oleh sebab itu, selagi hayat di kandung badan, dalam keadaan masih sehat, segar bugar, apalagi sedang lockdown, stay at home, tak banyak kesibukan, mengapa tak banyak berzikir la ilaha illallah? Itu sebabnya bagus juga kalau Ustaz ingin kongsi dengan jamaah. Ketika lockdown ini Ustaz selalu mengamalkan zikir la ilaha illallah, iaitu setiap selesai salat fardu. Ustaz, ada dalilnya ke? Ada? Ustaz juga sudah siap membuat buku wirid yang sahih datang dari Rasul setelah salat fardu. Satu di antaranya, kata Nabi, siapa baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kemudian ditutup kali yang ke-100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila itu dibaca, habis zuhur, habis asar, maghrib, isya, subuh, Allah akan hapus dosanya, walau dosanya itu sebanyak buih di lautan. Hadis sahih. Tapi zikir semacam ini ni ada 5 lagi yang serupa dengannya. Ada riwayat mengatakan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 34. Jadi 100. Ini riwayat yang lain. Ada riwayat yang lain masing-masing 10 kali, 10 kali, 10 kali. Subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali. Ada riwayat lain lagi 11 kali, 11 kali. Semuanya ada riwayat yang sahih. Dan satu lagi yang tidak biasa diamalkan oleh umat Islam Nusantara, tapi hadisnya ada. Riwayat Imam An-Nasai dan Tirmizi dan Abu Daud. Yaitu
Baca subhanallah 25 kali. Alhamdulillah 25 kali. Allahu Akbar 25 kali. Dan yang keempat, la ilaha illallah juga 25 kali. Ketika lockdown ini, Ustaz amalkan yang ini. 25, 25, 25, 25. Subhanallah 25, Subhanallah 25, Alhamdulillah 25, Allahu Akbar 25, La ilaha illallah 25. Bukankah ini kita ucap La ilaha illallah ketika kita sedang sehat? Kata Nabi, wajib orang tersebut masuk syurga Allah. Kalau 25 kali kita baca setiap selesai salat fardu, berapa kali maknanya sehari kita baca? Kali 5, iaitu 125 kali La ilaha illallah kita ucap, sedangkan kita sedang sehat. Allahu Akbar. Amalkan. Baik. Nah, sekarang kita masuk pula ke bahagian jika nama Allah Ilah disebut bergandengan dengan namanya yang lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Al-Quran Allah selalu gandingkan namanya dengan nama yang lain. Sebagai contoh, penghujung ayatul kursi, wa huwal aliyul azim. Banyak nama-nama Allah itu bergandingan. Kata ulama akidah, kalau setiap nama Allah saja membawa makna hebat, istimewa, Rahman, Rahim, coba lihat, Bismillahirrahmanirrahim. Disebut bergandingan. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sami'un alim. Dan lain-lain. Kalau setiap nama Allah yang disebut secara single membawa makna hebatnya luar biasa, lebih-lebih lagi kalau nama itu disebut bergandingan. Dia ada tambahan kelebihan lagi. Begitulah kalau nama Allah Ilah ini digandingkan dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim sebagai contoh. Sebagaimana ayat yang kita bacakan tadi. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini sebagai tambahan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat galakkan kita membaca Ayatul Kursi setelah selesai salat fardu. Apa kata Nabi? Siapa membaca Ayatul Kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Hadis sahih. Maknanya berapa kali dalam sehari kita baca? Karena salat ada 5 kali, maknanya kita 5 kali digalakkan membaca Ayatul Kursi. Apa maknanya tidak ada penghalang baginya masuk syurga kecuali mati? Jawabnya, tidak ada penghalang. Sebab masuk syurga memang mesti mati dulu. Begitu kata ulama tafsir. Tapi ingat, mungkin satu masa nanti kita akan tafsirkan falsafah Ayatul Kursi. Hikmah bahwa di dalam Ayatul Kursi ada 10 poin. Semua poin-poin yang ada dalam Ayatul Kursi itu bermula dari Allahu la ilaha illahu sampai wa huwal aliyul azim, ada 10 poin. Semua poin-poin itu menyangkut persoalan akidah yang apabila kita miliki memang layak sangat untuk masuk syurga. Itu maksudnya. Cuma sedikit teguran. Mengapa pada umumnya umat Islam di Nusantara, termasuk imam-imam,
Bila baca ayatul kursi, diawali dulu dengan wa ilahukum ilahun. Wa ilahukum. Padahal ini bukan ayatul kursi. Ayatul kursi, ayat 255 Al-Baqarah. Bermula, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nabi tidak pernah sebut tambah olehmu dengan ayat 163 surat Al-Baqarah. Wa ilahukum. Oleh sebab itu, next time, bila baca ayatul kursi, jangan diawali dengan wa ilahukum, ilahun wahid. Kita tak nafikan kelebihannya, tapi dia bukan ayatul kursi. Bukan bahagian dari ayatul kursi. Baik. Di antara keistimewaan gandingan tersebut, nama-nama Allah iaitu Ilah, Wahid, Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ini dia. Pertama sekali, uluhiyah Allah berpaksi kepada rahmatnya. Tidak diragukan lagi bahawa hubungan antara tauhid uluhiyah sangat rapat dengan tauhid rububiyah dan tauhid asma' wa sifat. Kita dah sebutkan tadi. Ada kaitan tak antara tauhid rububiyah, asma' wa sifat dan uluhiyah? Bagus kalau Ustaz sebutkan secara bebas saja, tak usah baca kitab. Kalau kita percaya Allah yang mencipta kita, menghidupkan dan mematikan kita, itu maknanya tauhid rububiyah. Yang menurunkan hujan, yang memberi kita oksigen supaya kita boleh bernafas. Tauhid apa namanya? Rububiyah. Kita juga yakin Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, Maha Pemurah, Maha. Tauhid apa namanya? Asma' wa sifat. Lalu Allah yang memiliki perbuatan seperti itu, Allah yang memiliki sifat dan nama seperti itu, lalu dia saja yang kita sembah. Wajar tak? Wajar tak? Sangat wajar. Sebab segala-gala kelebihan ada pada dia. Di sini nanti kita akan jelaskan mengapa 3 nama Allah disebut pada surah pertama dan diulang oleh Allah pada surah yang terakhir. Dalam surat Al-Fatihah, surah pertama, ada Allah, ada Rabb, ada Malik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rabb. Kemudian ayat berikut-berikutnya, Malik Yaumiddin. Ada Allah, Alhamdulillah, ilah dengan ilah, Allah dengan ilah sama. Rabb, Rabbil Alamin, Malik Yaumiddin, Malik. Betul tak? 3 nama Allah ini juga disebut pada surah yang terakhir. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kata ulama akidah dan ulama tafsir. Kata ulama tafsir dan ulama akidah. Ini memberi isyarat 3 nama Allah ini sangat mustahak untuk kita yakini, ketahui. Malah mereka menjanjikan siapa yang betul-betul memahami tadabbur 3 makna ini, insya-Allah dia pasti akan jadi orang baik. Macam mana Ustaz? Pertama Ustaz dah sebut dalam kaedah ilmu tafsir, kaedah bahasa Arab, sesuatu yang apabila disebut pertama lalu diulang pada yang terakhir menunjukkan dia yang paling penting. Ustaz buat contoh. Ketika Allah mensifati orang-orang yang bertakwa, orang yang bertakwa, pada awal surat Al-Baqarah 5 ayat pertama. Pertama, allazina yu'minuna bil ghaib, iman pada yang gaib. Ini menyangkut akidah. Baru mendirikan salat, ibadat. Baru wa mimma razaqnahum yunfiqun, banyak kepada infak, hablum minan nas. Kemudian beriman kepada apa yang Allah telah turunkan. Dan last sekali, sifat kelima, wabil akhiratihum yuqinun. Maknanya, bermula dengan akidah, berakhir dengan akidah. Ini menunjukkan akidah
adalah sesuatu yang paling mustahak. Coba tengok azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Betul tak? Azan juga diakhiri dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Yes. Menunjukkan bahawa akidah sangat mustahak. Oleh sebab itu, Qul a'udzu birabbin nas. Katakan, hai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan Rabbin nas. Rabb maknanya pencipta manusia. Alhamdulillah, kita yakin Allah yang cipta kita segala-galanya. Rabb. Tapi jangan terlalu bangga kalau hanya sekedar Allah sebagai pencipta kita. Diikuti dengan Malikin Nas. Allah yang memiliki manusia. Diri kita ni rupanya bukan milik kita. Malah harta yang kita miliki, ada mobil sekian biji, rumah sewa sekian biji, punya berlian, punya beg-beg mahal, punya permata, semuanya itu adalah milik Allah. Itu maknanya Malikin Nas. Hatta diri kita. Kita tak boleh, karena ini adalah diri saya, lalu minum racun, gantung diri. Tak. Sebabnya bila ada kematian, apa kita sebut? Inna lillah, kita semua milik Allah. Dan kepadanya kita semua akan balik. Wa inna ilaihi raji'un. Okey. Allah mencipta tak cukup. Kita mesti ikuti Allah yang memiliki kita. Sebab seseorang yang apabila mencipta sesuatu tidak diikuti oleh pemilikan. Betul tak? Penciptaannya itu tidak sempurna. Ustaz mengarang buku ini setebal 900 muka surat. Ustaz memiliki untuk mendapat manfaat. Oleh sebab itu, Ustaz tulis sekian tahun buku ini. Tiba-tiba orang dengan senang-senang cetak rompak. Lalu dia bisnes dengan usaha orang lain. Betul tak? Maknanya pencipta dialah yang paling utama untuk memilikinya. Sebagai gambaran saja. Bukan apa-apa. Itu sebabnya Allah yang mencipta segala-galanya. Lalu segala-galanya juga milik dia. Tapi ingat, masih ada lagi. Ilahin nas. Walaupun awak percaya diri awak dicipta oleh Allah, Rabbin nas. Diri awak milik Allah, masih belum lagi sempurna kalau dia tidak awak sembah. Ini makna ilahin nas. Di sinilah rahasianya, kata ulama tafsir. 3 nama Allah, Rabb, Ilah, Malik, disebut oleh Allah pada surah pertama dan surah yang terakhir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak sebenarnya yang ingin kita perkatakan tentang ilah. Ustaz ingin teruskan sebab Ustaz bercadang tak menjawab beberapa pertanyaan nanti pada bahagian akhir. Kesan beriman kepada nama Allah Al-Ilah. Ini bahagian terakhir. Jika seseorang hamba benar-benar mengenal Allah dengan pengenalan makrifah secara betul dan tepat melalui Al-Asma'ul Husna dan ayat-ayat Allah, apakah ayat Quraniyah atau ayat Kauniyah, seperti pengenalan yang dilakukan oleh ibadur Rahman, iaitu hamba-hamba Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, niscaya mereka beribadat dan tunduk patuh hanya kepada Allah saja. Mereka tidak kepada yang lain. Itulah sebabnya di antara sifat utama ibadur Rahman disebut oleh Allah dalam surat Al-Furqan ayat 68, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Mereka tidak menyembah Tuhan yang lain selain beserta Allah. Mereka tidak akan menyembah beserta atau selain daripada Allah. Segala penghuni langit dan penghuni bumi
hanya menyembah Allah yang Maha Esa, bukan kepada yang lain. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya, wa huwal ladzi fis sama ilahun wa fil ardi ilah wa huwal hakimul alim. Dialah Tuhan yang disembah di langit dan Tuhan yang disembah di bumi, dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Demikianlah hadirin dan hadirat penjelasan kita tentang nama Allah Al-Ilah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ada apa-apa pertanyaan, bang? Tak ada. Okey. Karena tidak ada pertanyaan dari jemaah, Ustaz ingin baca beberapa pertanyaan yang ditujukan melalui WhatsApp Ustaz beberapa hari ini. Antara lain, Ustaz jawab dengan singkat saja. Assalamualaikum Ustaz, saya Abdul Razak, salah seorang pelajar Ustaz di Lot 2866. Saya tertarik dengan kuliah Ustaz yang saya kira cukup teliti dan halus. Terima kasih penyampaiannya. Mudah-mudahan memberkati. Mudah-mudahan Allah memberkati. Saya benar-benar tidak tahu tentang manik syar'i, perkara-perkara yang boleh membatalkan semua amalan kebajikan manusia. Ustaz boleh jawab apabila Ustaz sedang free. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, manik syar'i. Manik maknanya penghalang. Syar'i maknanya syarak atau menurut kacamata agama. Sebagaimana kita sama-sama maklum, salat batal apabila tidak cukup rukun atau tidak memenuhi syarat-syaratnya. Salat tanpa menutup aurat. Salat tanpa wuduk. Sebab semuanya itu syarat. Salat sebelum masuk waktu. Itu semua syarat sah. Apabila kita salat belum masuk waktu zuhur lagi, belum masuk waktu maghrib lagi, salat zuhur dan maghrib itu tidak sah sebab tidak memenuhi syarat. Tapi sayangnya, hadirin dan hadirat, sayangnya pemahaman kita terhadap batal sesuatu amal ibadat hanya dari sudut fiqhiyah. Mereka tidak lihat dari sudut akidah. Rupanya melalui akidah, amal kita juga boleh batal. Pertama sekali yang boleh membatalkan amal saleh kita, walau banyak macam mana, adalah syirik. Sila lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Dan di akhirat nanti, kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi di akhirat? Kita coba tidak klaim. Haji dah 3 kali. Umrah 10 kali. Baca Quran setiap 3 bulan khatam. Tahajud, witir, duha. Puasa sunat, Senin, Kamis. Tidak klaim. Apa kata Allah? Bukankah aku telah kata di dalam surat, dalam Al-Quran, bila kamu buat syirik, hancur musnah amalmu. Maknanya ditolak. Nah, karena orientasi pembelajaran kita umat Islam di Nusantara, orientasi kita fikih. Tapi tidak akidah. Sebabnya salatnya banyak, puasanya banyak, haji umrahnya berkali-kali, tapi masih percaya dengan ramalan bomo. Masih percaya dengan tangkal. Masih percaya dengan angka-angka tertentu atau bulan tertentu, bulan sial. Itu semua adalah syirik. Tobat. Tobat pada Allah Azza wa Jalla. Selain itu, hasad, dengki, riya, ujub, takabur, menghina Rasul. Semuanya itu termasuk manik syar'i. Ustaz buat contoh. Apa kata Nabi? Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Sesungguhnya hasad dengkimu memakan amal salehmu, amal baikmu. Tak ubahnya seperti api makan kayu api. Jadi abu, jadi arang. Maknanya sia-sia. Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua.
Ustaz, tahiyat hanya dialog yang berlaku di antara Allah dengan Nabi dan kita mengesahkan perbualan tersebut. Maaf. Ustaz semalam ada menyebut tentang tajdid. Tapi Ustaz yang saya dengar dalam audio selalu menyebut tidak sah tahiyat kita, tasyahud kita kalau tidak ada tasydid. Kalau tidak ada tasydid. Apa bedanya Ustaz? Tajdid itu dengan tajdid ini. Ustaz sebenarnya sudah jawab kepada yang bertanya, tapi untuk mafhum jemaah semua, tajdid maknanya reformasi, itu semalam, pembaharuan. Tasydid, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut, iaitu tasydid beza dengan tajdid. Ta, jim, dal, ya, dal itu tajdid dari kata jadid, baru, reformasi. Tasydid dari kata syiddah. Syiddah ini dalam bahasa kita sabdu. Assalamualaikum, mestilah tak boleh assalamualaikum. As-salawat mesti ada tasydid. Ini mungkin salah faham pada yang tanya. Tak sama tajdid dengan tasydid. Tasydid itu sabdu. Okey, itu jawapan singkatnya. Ustaz, saya ingin bertanya, adakah doa yang kita boleh amalkan menjelang Ramadan agar menambah ketenangan dan menguatkan keimanan? Saya jawab begini. Apa doa Ustaz supaya kita boleh sampai ke bulan Ramadan yang akan datang, jiwa ni tenang menghadapi Ramadan, bulan yang penuh dengan keistimewaan, bulan yang penuh berkat. Panduan bagi Ustaz, kita yang tinggal hanya beberapa hari lagi, 3 hari lagi masuk Ramadan, ada 3 panduannya. Panduan pertama, kita hendaklah berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Ustaz ulang. Ya. Persiapan menghadapi bulan Ramadan ada 3. Pertama sekali, pasang niat. Pasang niat agar dapat memenuhi atau menemui bulan Ramadan yang penuh dengan berkat. Sebab dalam pandangan Islam, kata Nabi, siapa yang berniat untuk berbuat baik, dia dapat pahala 1 dah. Tapi apabila dia dapat buat pula, dia dapat 10 paling kurang. Siapa yang berniat untuk buat jahat, dia tidak ditulis lagi sebagai dosa. Tapi bila dia berbuat jahat yang diniatkannya, dia dapat dosa 1. Oleh sebab itu, ringkasnya, menjelang datangnya Ramadan beberapa hari lagi, pasang niat. Pasang azam. Yang kedua, tambah ilmu. Sebab dalam Islam, ada kaedah, al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap atau beramal. Ilmu hendaklah didahulukan. Itu sebabnya mengapa sebelum naik haji ada kursus haji. Sebelum pergi umrah ada kursus umrah. Oleh sebab itu, untuk memenuhi atau menyambut bulan Ramadan yang akan datang, tambah ilmu-ilmu, khasnya ilmu-ilmu tentang kelebihan bulan Ramadan, amal-amal yang paling baik untuk diamalkan, sedekah, tadarus, baca Al-Quran, memberi orang lain makan berbuka, tambah ilmu. Yang kedua. Yang ketiga, terakhir, taubat. Mengapa taubat Ustaz? Ustaz baru sebut tadi istilah manik syar'i.
Tobat kepada Allah dari dosa-dosa yang boleh menghalang amal kita diterima oleh Allah. Terutama tobat dari syirik, khurafat, hasad, dengki, riya, ujub, takabur, tidak hormat pada Rasul. Semuanya itu kita mesti tobat untuk membolehkan amal kita dalam Ramadan nanti diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Setelah 3 perkara ini dibuat, niat dengan niat yang baik, tambah ilmu, yang ketiga tobat, baru diiringi dengan doa. Ya Allah, perkenankan jugalah kiranya supaya umur saya ini panjang sehingga dapat menemui bulan Ramadan yang penuh berkat. Itu sedikit panduan tentang, ya tinggal 5 minit lagi. Ustaz ingin tambah 1-2 pertanyaan lagi. Apa dia? Ustaz, mohon pencerahan dari Uday, adakah bacaan sebelum salat sunat tarawih seperti salawat, amalan Rasul dengan cara kebiasaannya sebagaimana kebiasaan di surau-surau dan masjid-masjid? Hadirin dan hadirat, tarawih diambil daripada kata rehat. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, rih itu angin. Ambil angin. Oleh sebab itulah, dari kata rih, angin itu, muncul istilah rahah atau rehat. Atau bahasa biasa juga istirahat. Semuanya diambil dari kata-kata rih, iaitu angin. Iaitu istirahat, relax. Oleh sebab itu, salat tarawih, dinamakan salat tarawih, walaupun penamaan itu bukan datang dari Nabi. Datang dari Nabi, qiyam Ramadan. Tapi tarawih ini adalah istilah yang digunakan oleh ulama fiqh karena salat itu membawa makna salat relax. Nabi apabila 4 rakaat selesai, 2 salam, lalu beliau minum syahi, berbual dengan isteri-isteri beliau, kemudian beliau sambung lagi, relax. Oleh sebab itu, apabila kita nanti sebagai suami membimbing isteri dan anak-anak di rumah salat tarawih, jangan gopoh-gapah. Malah ada dulu-dulunya setengah-setengah surah di masjid, kadang-kadang baca surat Al-Fatihah 1 atau 2 nafas saja. Bacaan yang betul terhadap surat Al-Fatihah hendaklah istirsal. Istirsal. Apa makna istirsal? Kalau rambut wanita itu panjang ke belakang, dilepaskannya, habis mandi dilepaskannya, itu istirsal. Tapi apabila dia sanggulkannya, ditocangnya, itu bukan istirsal. Apa maksudnya dalam ilmu tajwid, istirsal dalam bacaan? Dan terhadap surat Al-Fatihah, kita hendaklah baca secara istirsal. Satu ayat itu wakaf. Dan wakafnya pula dengan mad yang paling baik. Macam mana yang kita selalu dengar di dalam Masjidil Haram Mekah dan Masjid Nabawi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Itu maknanya bacaan istirsal. Nah, khas untuk salat atau surat Al-Fatihah pula, kata Nabi, setiap ayat itu ada jawabannya daripada Allah. Macam mana orang yang baca sampai 1 atau 2 nafas untuk membaca? Nah. Itu bercanggah dengan makna tarawih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, menjawab pertanyaan tadi, bacaan sebelum salawat, sebelum salat itu, apakah bersalawat dulu, terlolong-lolong? Tidak. Tak pernah datang dari Nabi SAW. Cuma menurut Nabi, in between satu tarawih ke tarawih berikutnya, bacalah zikir-zikir yang warid dari Rasulullah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, dengan nada suara yang rendah. Sebab Nabi bersabda dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, afdalul zikri al-khafi, sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Nah, ada pertanyaan, di Indonesia tidak melaksanakan tarawih. Gimana ya Ustaz? Allahu Akbar.
Tarawih tak semestinya di masjid. Tarawih tak semestinya di surau. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari pertama beliau ke masjid, banyak orang salat berjamaah dengan beliau. Hari kedua juga. Hari ketiga, Nabi mengambil sikap untuk tidak ke masjid. Beliau salat di rumah saja dengan family. Kalau ditanya mengapa Ustaz? Mengapa Ustaz? Karena Nabi takut umatnya nanti anggap tarawih itu wajib hukumnya. Kebimbangan Nabi itu membuat Nabi buat di rumah. Sampailah akhirnya Umar ibn Khattab yang menggalakkan, mari kita buat secara berjamaah. Bagus, berjamaah bagus. Tapi jangan mentang-mentang hari ini kita tidak boleh ke masjid dan ke surau, lalu kita tidak salat tarawih. Sebenarnya salat sunat yang paling afdal adalah di rumah. Nabi SAW bersabda, "Afdalus salah fil bait illal mafruḍah." Ini asalnya. Salat yang paling baik adalah di rumah, kecuali salat fardu. Ini ketika dulu, sebelum kita lockdown. Salat di masjid itu memang lebih afdal. Khasnya untuk orang-orang lelaki yang sudah dewasa. Tapi untuk salat sunat, itu sebabnya jadi amalan Nabi. Qabliyah dan Ba'diyah, salat sunat rawatib. Salat duha, salat tahajud, witir. Semua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat di rumah. Termasuk salat sunat tarawih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. InsyaAllah kita sambung lagi esok lusa juga tentang nama-nama Allah kalau tidak salah, iaitu nama Allah Ar-Rabb. Ini juga satu di antara nama Allah yang tidak disebut di dalam Al-Asma'ul Husna, padahal di dalam Al-Quran terdapat hampir 1.900 kali lebih Rabb itu disebut. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Segala yang baik yang Ustaz sampaikan berdasarkan Quran dan Sunnah Nabi, itu adalah taufik daripada Allah. Jika ada kekasaran, salah cakap atau terkasar bahasa, mohon maaf, sebab itu kekurangan dari diri saya sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Sampai jumpa dalam pertemuan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Masih ada lagi orang tulis.